بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 385. وعن معاذ رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Muaz ibn Jabal رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده وقال، ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn atrap so lame e finn dir li. Sa hadis la, li montre nou valer de Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu, ki kantite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti kontan li. Kouma nou trouve yer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "أعلم أمتي بالحلال والحرام معاذ." Selwi ki pli kone dan mo ummat konsernan halal, haram, se Muaz ibn Jabal. E ena lezot riwayat indike ki Muaz ibn Jabal, li pou diriz bann oulama dan Jannat. Savedir li pou a la tet de bann oulama dan Jannat. Li parmi bann oulama, parmi bann sahaba. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn avoy li dan diferan plas, dan Yemen, dan Bilad Sham, e ver lafin so lavi, donk li finn al dan Bilad Sham, dan Damas, kouma nou ti trouve yer dan hadis, li ti retrouv li dan Damas, kot li ti pe donn fatwa bann dimoun laba. E li finn shahid laba, kouma nou deza aprann, kan nou ti pe get enn tigit brievman so biografi, li finn shahid laba dan enn lepidemi de la pest, kot lerla bann sahaba finn swazir pou res dan lavil, pou pa sorti, pou ki zot pa fann sa lepidemi la partou. Donk, li finn shahid laba, radiyallahu anhu. E Muaz ibn Jabal, li ti bien zenn, e li ti enn parmi bann Ansar, enn parmi bann gran sahaba, e enn parmi bann pli kone, pli ena konesans, bann oulama parmi bann sahaba. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam atrap so lame. Li dir li, "Ya Muaz, o Muaz, wallahi, mo fer serman lor nom Allah, inni la uhibbuk, ki mo kontan twa." Alor, ena trwa kiksoz ladan. Avan ki li dir li, "Uhibbuk", "Uhibbuka" vedir mo kontan twa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li met boukou lanfaz lor la, ki tre sertennman, mo fer serman lor Allah ki mo kontan twa, o Muaz. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li par de sa. E kouma nou kone, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ena plizier repriz kot li finn montre so latasman, li finn montre sa. Li pa finn zis dir li, isi an parol li finn dir li, me ena boukou bann lezot linstans anver Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu e anver bann lezot sahaba, li finn montre li. Muaz mem, par exanp, kan li pe al kit li, kouma nou deza tande, li pe marse avek li, li pe koz avek li, e ziska ki inn ariv dan la finision Madina, e lerla li dir li, "Kan to pou retourne lot kou, mo pa pou la. To pou get, to pou retourn ek mo kabar." Lerla Muaz radiyallahu anhu finn koumans plore. Donk, li dir li, "Inni la uhibbuk, sertennman mo kontan twa." Faqal, e li finn kontigne, li finn dir, "Usika ya Muaz. O Muaz, mo pe rekomann twa, mo pe konsey twa. La tada'anna, zame, zame to pa kit, zame to pa negliz. Fi duburi kulli salatin, kan to fini fer sak namaz, savedir sink namaz faraz, apre, kan fini fer salam, taqul, to dir, savedir toultan to dir enn parol, enn dwa ki nou kone, ki nou pratike. Alor, si nou pa pe pratik li, li bon nou pratik li, e si nou pa konn li, li bon nou aprann li. Allahumma, o Allah, a'inni ala dhikrika, ed mwa pou ki mo rapel twa, pou mo fer to zikar, wa shukrika, e pou mo remersie twa, wa husni ibadatik, e pou mo fer to ibadat dan meyer fason. Alor, sa dwa la, se enn kado sa. Pou enn dimoun ki ena iman, pou dimoun ki ena muhabbat avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn kado sa. Sakenn dant nou, nou met nou dan plas Muaz ibn Jabal. Fer koumadir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn vini, finn trap ou lame, finn dir ou ki li kontan ou. E nou kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, definitivman, li kontan nou, bann dimoun ki ena iman, e li finn apel nou so bann frer. Li pe dir avek Sayyidina Omar radiyallahu anhu, ki kantite mo mank mo bann frer, mo anvi zwenn zot. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li anvi zwenn nou. Nou, bann dimoun ki finn krwar dan li, me ki zame finn trouv li, ki pa finn viv dan so lepok. Alor, nou imazinn sa, ki linn trap nou lame, linn dir nou, "Inni la uhibbuk." Sertennman, mo kontan twa. Donk, akoz Allah, e li pa bizin dir akoz Allah. Nou, normalman, nou dir, "Uhibbuka fillah." Li pa bizin dir sa, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li pou kontan, li pa pou kontan exsepte akoz Allah. E kan li pou deteste, li pa pou deteste exsepte akoz Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li dir nou, "Mo donn twa enn wasiya, mo donn twa enn rekomandasion, enn konsey. Koumadir mo pe donn twa enn kado. Zame to kit sa apre sak namaz." Alor, enn dimoun ki ena iman, ki ena muhabbat pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li trouv sa hadis la, li trouv sa kado ki Muaz inn gagne la, e par extansion, ummat antie inn gagn sa, zame li pou les enn namaz pase san ki li lir sa. Toultan li pou met sa dan so bann azkar parmi bann namaz. Ena fwa, sipa dimoun la dan li prese, dan vwayaz, li abitie asize 5 minit, 10 minit, li fer zikar. Parski si ou get bien, bann azkar ki ena apre namaz, ou asize pozeman, ou pran letan pou fer li, li ena so letan sa. Me ena fwa dimoun la prese, me selman sa bann parol la, li pa rate. Ena sertin ladan ki fode pa rate. Kot si dan tou sa bann azkar la, ou ti ena pou swazir sa enn ladan sa. Ena, par exanp, Ayatul Kursi, sa se bann zafer ki zame rate apre namaz. Alor, Allahumma, o Allah, a'inni, a'inni vedir ed mwa. Parski nou, nou pa pou kapav fer nanye par nou. Nou pa pou kapav fer nanye par nou. Mem li enn tipti zafer, nou panse, be sa ki ena pou fer sa? Pa fer nanye, mo pou fer li sa. Allah ki, si li dekret otreman, nou pa pou kapav fer li. Alor ki nou kapav trouv bann gran, gran zafer, nou dir, "Mwa, mo pa pou kapav fer sa." Me Allah, si li dekrete, nou pou kapav fer li. La hawla wa la quwwata illa billah. Napena okenn pwisans ni pouvwar exsepte par Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ena enn expresion iman ladan. Kan nou pe lir li, nou konpran li. Kan nou konpran li, lerla nou make sense ladan, nou santi li dan nou leker kan nou pe lir sa bann dwa la. Boukou dwa nou lir, alhamdulillah. Me ena boukou ladan, petet nou pa tro konpran. Li pa bon, nou bizin konpran. Me ena boukou, nou zis kapav tradir li. Me la, nou bizin konpran so meaning bien. Ki nou pe dir la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki kado finn done la? Li finn montre nou remet tou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala e nou dir, "Allah, ed nou pou fer so zikar, pou fer so remersieman e pou fer so ibadat." Savedir, nou, nou pa pou kapav fer zikar, nou. Nou pa pou kapav remersie Allah, nou pa pou kapav fer so ibadat si li, li pa anvi, si li, li pa ed nou ladan. Alor, o Allah, ed nou ladan. Kont noumem, kont nou pares, kont nou neglizans, kont dounia, kont tou sa bann kiksoz ki pou anpes nou fer to zikar la. Kouma nou kone, ad-dunya mal'ouna, dounia li modi sa. Wa mal'ounun ma fiha. E tou seki ena ladan li modi, exsepte illa zikrullah, exsepte Allah so zikar. Donk nou dir Allah, ed nou pou retourn ver to zikar. Wa shukrika, e pou remersie twa. Alor sa se kiksoz ki nou neglize souvan, e Allah dir dan Koran, "Qalilan ma tashkurun." Tiginn parmi zot ki remersie, donk nou pa remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Kanmem ki kantite nou pou remersie Allah dan tou so fason posib, zame nou pou kapav fer zistis a seki nou apel ash-shukr, remersiman Allah. "Wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha", si zot pou konte komie faver Allah inn fer lor zot, zame, zame zot pou resi konte. Si nou pa pou kapav mem konte komie faver li inn fer lor nou, be kouma nou kapav remersie li? Me selman toultan nou bizin fer enn zefor, remersie Allah subhanahu wa ta'ala dan laparol, dan bann aksion ek dan bann lezot fason. Alor, Allah mem pou kapav fer nou remersie li. Wa husni ibadatik, e ed nou pou fer to ibadat, wa husni ibadatik, dan meyer fason. Savedir, fason ki nou pe fer ibadat la, premie fode nou fer ibadat la mem. Sa mem enn challenge pou nou fer ibadat la kan bizin fer li, ki Allah ed nou ladan. E kan nou pe fer li osi, aster la, kouma li ete, li kraz-kraze, nou pe mal fer, ouswa mem si nou pe bien fer, me ena nou kapav fer li pli bien ankor. Donk, kan nou, par exanp, nou pe fer namaz, nou met khushu ladan, nou met prezans ladan. Nou fer li dan meyer fason. Nou konn din enn fason, nou aprann nou fiqh, nou aprann nou bann masail enn fason kot nou kapav fer nou ibadat pli bien. Par exanp, kan nou pe fer tilawat Koran, kan nou pe lir sa Koran la, nou pa pe lir li bien, nou pa pe pronons bann zafer bien. Alor ki Allah donn nou tawfik, nou resi aprann, nou resi konpran, nou resi kone kouma nou pe fer sa tilawat la, nou pe fer li bien. Koumsa ankor bann lezot ibadat, roza, zakat, hajj. Donk ki Allah ed nou pou fer li bien. Par noumem nou pa pou kapav. Allah pou donn tawfik, Allah pou donn rahmat, Allah pou donn enn faver spesial, lerla nou pou vinn parmi so bann ibad. Ibadillahi salihin, Allah so bann serviter pie, so bann adorater pie. Alor nou dir, Allah ed nou ladan, pou fer to zikr, pou fer to remersiman e pou fer to ibadat. Donk, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Nou pran lot hadis, e dernie hadis dan nou sapit. وعن أنس رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Anas bin Malik رضي الله عنه، أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم, ki enn dimoun ti kot Rasoulullah صلى الله عليه وسلم، فمر رجل, enn lot dimoun finn pase, فقال يا رسول الله, e li dir, sa dimoun ki ti kot li la, li dir, يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني لأحب هذا, mo kontan sa dimoun la. Donk, kontan li akoz Allah. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم, le Profet صلى الله عليه وسلم dir li, أأعلمته, eski to finn fer li kone? قال لا, li dir non. قال أعلمه, li dir li, ale, al fer li kone. فلحقه فقال, alor, kan sa dimoun la finn zwenn li, lot la la, li finn dir li, إني أحبك في الله, sertennman mo kontan twa akoz Allah. فقال, e sa lot dimoun la finn dir, finn reponn, أحبك الذي أحببتني له. Li fer enn dwa pou li, sa lot dimoun la. أحبك, ki li kontan twa, الذي, selwi ki, أحببتني له, to finn kontan mwa akoz li. Savedir, to finn kontan mwa akoz Allah, alor ki Allah kontan twa. Ki li kontan twa, selwi ki, pou lekel to finn kontan mwa. Donk, أحبك الذي أحببتني له. أحبك الذي أحببتني له. La nou finn aprann de dwa. Kan enn dimoun dir nou li kontan nou, alor nou, akoz Allah, nou dir, be ki Allah li kontan twa, parski akoz li to finn kontan mwa. Nou aprann sa avek bann sahaba. E nou aprann osi dan sa hadis la ki kan nou kontan enn dimoun, donk nou dir li, nou fer li par de sa. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, gagn so muhabbat, muhabbat pou so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou tou bann anbiya, pou tou so bann sahaba, so bann tabiin, bann awliya, bann ki li kontan, ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou ansam avek zot dan dunya, mem si nou pa viv dan mem lepok ki zot, me nou ena zot sohbat, atraver bann diferan fason, atraver zot lansegnman, ki nou konn zot lavi, nou inspire de zot lavi. E bann dimoun ki dan nou lepok, ki Allah fer nou zwenn zot, fer nou asiz ansam avek zot, nou benefisie avek zot prezans, ki Allah fer nou viv ek mor ansam avek zot, e relev nou Yawmul Qiyamah ansam avek zot, e ansam avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.